Como una playa, pero no se trata. Estamos acá ahora, venimos acá de una montaña, mira. Se enojan de Dios, que está enojada. ¿No, papi? La puta de mi papá. Miren. ¡Sal, papá! ¿Eh? Sí, es verdad, ese es un santuario que a Dios no le gusta. Bueno, acá está. Estaba con mi papá. Papá estaba para se mueve la lancha. Mi hermana, estaba mi mamá acá. Está Sandy, eso y el tío Sergio. Y estamos en la lancha. Está muy divertido. Es como un pescadito chiquitito. Hasta luego. Hasta luego.